O yerge de barıp ne kılsak halktın bäri magazinşiden narazı eken. Magazinşiden narazı bolup atkan eken. Barsak arasında da magazinşi 100 kalta akelemen dep 70 kalta akelip tarqatkan eken. Sol yerde damkomu ülken jastagı kisi eken. Men hazır orynyna koyup koyaman dep jäne biz сол жерде күтүп отурдук акелүүн, бирок биз өзүмдүн жумушумдан чакыра бергенден кийин бул жерден кетип калдык. Бирок деген менен ул ауыл аксакалы фотолорун таштапты, мага видеоларын унун түшүрүп атканын керек болсо үймө таратып беремин деп звонок кетти. Энди биз аны менин өзүм иманы өзүм жамалоо ниетим болуп аткан жок. Акемиз де үлкен киши экен. Энди анын аул аксакалынын сөзү мен үчүн мен дурус деген менен халык көпчүлүк нааразы болуу мүмкүн. Мен кателешкен чыгарман энди, бирок ондой бир жаман же болбосо бир дөрөкү кишиге окшамады. Ак көңүл, ак көкүрөк кишиге окшады. Сонун ичинде мен өзүнүн сөзүнө 100% ишендим. Куда халесе достор, эртең жума, жума хаммеңизге мубарак болсун. Куда халесе сизди ушу мечитте күтүп калабыз. Болду, болду. Президентимиздин ар миндени айтып атып. Бизди блогерлерди колдоп атпайбыз. Ушундай жагдайлар болсо, ар бирин сүйлөтүн көрсөтүп, ат фамилиясы менен бирге жазып коюу деген нелерим бар. Ар бири өзүнүн эсми менен. Бас ишинде. Бирок энди сизди жамалап бермесе не болот деп аткан жокпуз ага. Не болуп аткан өзүңүз айтып берсеңиз да. Бул жерде кандай сөздүктө кетип калдым. Сошу мен жумуштан бир. Хазыр келдим. Чагым жок. Неге болмой басып эмес? Бираз турду мен эстекеге сөйлөндө. Ат көшүм шахат сөзү бар деп мен. Энди кемиз келген болсо, хазыр мен сиздин нагадан алып кемиз келген болсо, алдыртам аз хакыятта чыгам мен. Сол кемиз келген болсо сөйлөйм мен. Ушул шагымды мен мына коясын мен. Мен шагын чыгарып жатам сен. Тек басын. Мен апам менен жетке келдим мен. Çocuğumun çat atası vardı sonra bir yaşı kız vardı. Şimdi bir asak atası vardı da. Ağlı şokuş payı koydu. Ecek bir gün bu sonra bir şey kaldı mı ama yok dedi. Dırdı hani bir... Ay vay ağlatınız bu. Hazır kapısı kepti. Niye de bu niye bu bilmiyorum. Ya azal değil mi? Hazır şey canmış dedi. Hey bana kepmeyeceğim tıkaşı dedim de. Hayır tıkaşı tıkaşı dedi. Turgan eken. Hayır yapar eken. Sonra ben hazır hakimiyette can umbur ettim. Bir şey yapayım. Tabi vadiye var. Sürpriz bir afam var. Pamdasım değil mi? Soğan çıkamam, telif olsa zaman gibi çıkamam. Buna üyesi kursun, adamlar payı üyesi akıp kursun. Haksın. Demin de. Şunu talep edeyim ben bu kadar.
Давайте шишем, их сад примем. Я это дело до портала доведу. Надо будет к Мирзе, я его выйду. Алла ваш үш диплом бар. Сізде бір дипломмен орынды жайлап отқан болсаңда үш дипломмен дала да жүр. Ничего страшного. Потом опасный аппарат уже. Қамай деген қамасын, как раз отдыхать буду. Я рад, что есть кино, но я пристала на него. А Филькину грамоту здесь не надо делать, дураков нет. Хватайте. Не радуйте, и дома хватает без вас. Давай, Сон, шешендер. Бүгін со, онда кеп бересіндер маған. Бар, базарда кеп бересіндер, онда кеп бересіндер. Боғаны со. Сізді кемейді келсін деп, қанайфтың алдынан екі баралға қарып тастаймыз. Бақсын! У него зарплата хорошая. Моя зарплата не позволяет смотреть. Я жұмысы жоқ балдарым. Я пособиялар жоқ балдарым. Мен неме бағуым деп ой екі балам. Енді ақшама, мен ұстап, пенсиян 440 мыңды алып, ұстап, мен есат алмай отырмыз ақшаға. Азалы беріп жүрмін, жүрмін. Да, келеді, да, келеді. Сколько можно? Құрып пластик не бады, ақыды? Сіз бен магазинсіз. Енді бұл өзіңіз түсіндіріп, не болып отыр, қалай болып отыр? Анық сол халыққа айтып отырған дұрыс па? Түсіреді, неге түсірмейді? Обязательно түсіреді, еш қалай түсіреді. Енді әріптесе отырған дейді. Әріптесе Еші адам көйіп кеткен. Енді біз өтшет білгені оқпатқанда, Бауғайға біз өтшет басып кетті. Сонда нандай құсаған, нақанағы кепірлер, қарларға біз өтшет беремеден, біз өтшет бер жердім. Сенде жетім ала, бәрі бар, сон бәрі беремен. Бірақ қарасында сізді оқып жазады, әрі сон. Жазады, сөйтіп Бауғайға оқып беретін еді. Бүгін сол болды бұған, сол патрат.
Hazır dinamamız o ya zaman. Ya hazır. Saat.
Bir iki saat bol sürede bulamız. Sebebi buna bizler getip kalsak alsın, halk tağın arası bol. Правильно, правильно. Так осы еще алмай ага. Айтпалып сізде кетпейін деп алып. Сізге кетсін уже. Сен жазбасаң, мен жазып қойдым ба? Сен жазбасаң, мына жаза.